rhywle rhwng cwsg ag effro, llofryddiwyd llwydrew ar wen lydan fy ffenest, gan lafnau ifanc blaen fyddin yr hael a'i llygadodd drwy'r mieri. Crafangodd am ei wynt a'i wynedd ar wydr yn wych fyd cyn ildio, fe gwelais yn dyfrio, ond sylwais i ddim. Mewn cam gwag, mewn cwm hyfryd, aeth hwian gerddi'n sychion ar ddrain hen berllan. Caneuon a hudodd freuddwydion ar fronau'r mamau, rwan yn garpiau o gadachau'n leinio'n ystod gwenoliaid. Fe clywais yn galw, ond wrandewais i ddim. Rhywle rhwng nwydus a nadlau, rhwng cysan boeth y cnawd a'i anterthau, bwyteais a cyfais ei chorf, ein dau yn fôr yn swn toriadrau melun. Ond methaf ei serch hi, yr un fwyn, fi amdanaf yn y grig ar eithin, nid yr un wyf yn gnoi a blasu dim. Ar hael yng ngwythiennau'r glith ar wyneb glas hen ffordd borthmyn, fi gynt yn lywydd ffyddlon wrth ganlyn ffair a gyr disgwyliadau di derfyn. Cefais fy hunan chwythig ar gylchoedd llwybr defaid wedi disgwyl taith fyrrach. Er i'n wybod yn well, synhwyrais ddim. Yma goliadau fy ngwynt wrth dorri as yng nghoron llyn tro'r afon. Yn y tes o brofetach rhwng llygad yr hael a wylofain helygen laslu. Chwipiodd y dŵr o drymedd yr aer rhyw awgrym o bysgod marw. Mi ffroeniais ei harlliw, ond anadlais i ddim. Rhwng nodau per delyn a chyriadau hawlgar fy rege mwyn ysbrydol, ar ysgwyddau alawon yn fel, yn galon, daeth hi eto i'n swyno. Hi ddif y amwysg yn yr eithin a'r grig, yn wynias a'i llygaid lliw hafau. Cofleidiais hi, ond teimlais ddim.